Nini nokni hamjwk nokhorwi thangmani koi din no kakha? Ko 2 din no wngkha na ta. 2 din no wngkha na ta na? Tei norok kono FIR rok thana rok FIR rok da khaikha? Khlaiya ko. Khlaiya ko na? Tabuk khe nwng khe tamo koina muchung sa lukurokno nini hamjwk? Tamno koina ang bongno koina oro nogo si tongna hwnkhe ba para se ang para ni gram ni bair hinwi hwnjagwi tongo, borok age puila no soitoi rwjak. Norok je puila bo soitoi ri kaklaijak da borok? Kaklaijak, soitoi rwjak se. Rini hwnkhe hai mili phiyokha? Mili phikha ta aphuru khe. Ta mili mani pore khe tabuk, mili mani pore se nokhorwi thang phiyokha? Ta mili se ko tongkhale mili mili 5-6 mas wngkha na bole, bosor kaisa se kana kha. Bosorni bara se wngkha ta. Bosorni bara kakha. Khe tabuk bono tabuk tubu phina hwnkhe narwk phinai de nwng? Narwk ya ang, ang saimaliya, ang da twi tongnai, ang narwknani ere de. Homni kele bon tongmung chamungno nukmangno bokhor mihino ang. Tangwi chani borok bono hai yakung rwrwgwi no mwmwrwgwi tongmano hai da. School o thango khe thango hwnwi tongo, school ni phaima jai mani hata bisi dai rigwlak gai ang tabukno pui rwbaio, mani kwbangma hujakya. Ang to hwnkha tang gas rok twlangna nai hwnwi ayang songwi chai tongwi nai alka hwnkhe sidi ang swngbo sidi khlai naio hwnwi sao, ayang tongwi nai 2 mas tongwi nai sidi khlainani hwnwi sao, sidi kainani hwnwi. Ani ko oro pakhe ang je nukma jor twi ko saka ang aswk lama o de rwtharwi ang nairwgwi o ani songno hamjagwi. Nini songno khe nwng tubui ne tubuna da muchung tara? Tubuya, tubuya, ang borok pusi mana, ang kwrwi borok. Ere de. Nini nokni, nokni nukhungni hamjwk nokhorwi thangmani nwng khe aphuru nuro nuk? Ang nuruk phaikha khetoni phaiwi bijora o. Hwnkhe khetoni phaimani ano swngo, "O nana, nwng sari mai tangya nai?" Phinkhe ang mai tangliya hinwi saka. Twi kotorma tangliya, khwna tangano hinwi saka ta. Hwnkhe ang swrapsa berai tongkha, tongmani pore khe bono manwi tikhlaima nugo, bag khebwi thangma nugo. Hwnkhe biyang than naisa norok amo nai nogo thanaio hinwi hino. Ano koi din aswk ko ano ama bai babu phaidi hinwi sahoro. O koi din ang aro tongya nwng haini hino. Hwnkhe khe norok jotono thana khe norok dok dok khe kwnwi soman khe thalai ta hinwi hwnkha ta ang. Aile duna bo phaiya ko samungo thango. Bo ayang tei phaiya ni bole hinwi hino. Ayang tei phaiya ni hinwi hwnma pore khe tamni hwnkha. Ang haiba o sala se phaiya ang manwi simi tuni ri phaiya nwng sarigo khe soman khe thanga nwng. Bo baino ehaini hino. Hwnkhe ang tobo lama o de thangwi nairwgwi kha, thanga hwnkhe thangwi nai jangino nugwi kha auto gari. Jahingino, hwnkhe jahingino swngkha ta ang, "Ei bo jaga thanani hinwi gari rijak khe nasa nono bo?" Ang nono jaga thikana saya hinwi hino abo. Auto driver ta? Auto driver ta. Ako bo jangge jangge. Hwnkhe ang saimaya le bo jan twlangna hwn haini hino. Ei mohai ta ko. Yang bare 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 bono khe o salai ang phaiya no hinwi sai kalango. Bai bwswk rok khe ma khe nokni no nokhorwi thangkha? Borok ko duibar duibar khlainai waini thangkha, epore tei waisa thangphi ko 15 din tongwi kwchar thani hinkhe. Tabo khe tin bar wngkha ta. Puila thangphuru khe norok thangwi paikha bo thangmani pore norok da thangwi naha bo da phai? Chwng thangwi nai boni satin phaio. Phaikha na? Hinkhe chwng tophano khubo hwnya, thani bo hwnya, tongdi bo hwnya, kunphang hwnya ta ko, kunphang salaya ta. Khe nukhungo walai kaijak rok aphai rok to tong? Walai mara le ang khanaya. Walai mara le khanaya, ang bo nogo tongma ba samung rogo thangwi tongo, mairok bo rwio, mairok tangwi o. Kaham kwrwng borok walai ta, aborok no le ang saibo maya. Mohai ta ko, tobo ang norok walai hinwi rwtharwi thangwi swngwi kya. Bipor song nok jora ang thangkha rwtharwi gari kama rok ang no naikhlai agwi ri rohoro. Hwnkhe ang sarigo phaiya no, haini hino sarigo somoi khe thangano hinwi nai sao. Emo hai ta ko. Miya, ang miya samungo thango, samungo thangmani ano ama phone khai sahoro. Di borsa samung tangwi paidoro, mai chai paidoro, hwnkhe ama nwng phone khai sahoro, manwi rok twlangwi thango, gari reserve khainai, phaigra di hinwi ano phone khai horo, hwnkhe ang ma phaikha logi logi baino khapro muinai. Nini bwrwi khe biyang thang nwng saida man? Ang saimaya biyang thang. Saimaya na? Khe nwng khe tabuk tamo sana muchung nini? O, sana muchungma khe hasi bono je nuknai anong kisa sahori. Bono je nuknai anong ma sahonai ta. Nini bwrwini para khe boro? Chwitana. Bwsa rok to tong? Bwsa tongo, masa. Poriya tongkha? Pori tongo. Laisumura o. Khe tabuk khe pori je pori tongma somoyo, bo bwsa twlang thangmani, nwng khe bwsano naharwi pori narwk da muchung? Ang khe tei nahaliya bongno, tei narwkliya. Narwkliya na? Ang narwkha yang parani gramni. Ang tabuk bongno narwkha hinkhe ang parani rwkhlai rohorjaknai. Bo waisa ya, wainwi ya, tin bar wngkha mo bai hinkhe. Wai bwswk kharkha ma ya? Mo bai khe ko tin bar wngkha. Tin bar wngkha. Khe tin bar kharmani pore, bono khe nwng bahai khe nogo chitok phiyokha? Abo khe se bono phaio. Hinkhe ang bo hwnwi tongkha, do, tabuk agi je wngmani wngkha, kaham khe tongmani bwla hwnwi uansugwi ma narwkha ang bo. Tang khainai nijini bihik ba, nijini bwsani maya phano ma narwkha ta ang. Khe nwng miya samung thang phuru, nini bihik no kunu da sai rok thang? Ano kunu saya. Ano school o bwsa charwnani, manwi charwnani nango, daily daily rang khoros, hinkhe ang daily daily rang 100, 200 ma khe rohorwi tongo ang. Hinkhe kunu phano salangya ba, ano kunu phano saya, thana bo saya, kunu bo saya. Walaya, kunu buya. Bo thangwi paikha, ang ta tang sana chwla tabuk. Bo nong nokhor thangmani 2 din wngkha. 2 din wngkha na? 2 din wngmani nono sai bo saya na? Ano saya, kunu phano saya. Ani tangthai bare ang tango, khoros khai charwi tono, bono kunu phano saya, walaya, kunu buya. Ang sai maya bo, mo hai khe thangani hwnwi. Khe nwng phone number rok da mansa? Maya. Call bo khainai jagya? Khalaya. Para rok pho kemno pho call rok khaiya da? Naitugwi naiya kho? Naitugya. Khe bon khe tai nung nini nukhungo nwng narakliya bono? Ang tei narakliya. Khe ayangni buma buphano khe nwng sada sahokha? Ang buma buphano sai khe phaikha. Samungni phirok twino sai khe phaikha ang. Mahai mahai ko nokhorwi thangkha hwnwi sakha ta. Khe buma bupha khe tamo hwnwi tong tabuk? Buma bupha khe ano sao, tei phai phano nogo ta sitok di, ta narak di hwnwi sao. Mung khe tamo? Ani bwrwini mung khe Songita Debbarma. Mane nini chwraini mung khe? Lari Debbarma. Bo khe bo class o pori tong? Lari nursery 2 o pori tong. Nursery 2 o pori tong na? Nursery 2 o pori tong mani bwswk bo pori tong twi bahai khe bwsa twlang thangmani nwng abo dukhu rok na nang? Dukhu to tamo nangya ani. Khe nwng khe porina rok muchungya na bono tubui ni? Ang tei tubuliya, nam narakliya, poraliya, borok jesa phano wng tongsi tong, tongma khe ani document mankhe paikha ang. Ko nokni manwi rok, fan rok, hwnkhe tei ko gas cylinder rok, ko ani tabuk nokni berama rok, hwnkhe tei ko ani bag rok, ani rang rok bebak twlang thangbaikha bo. Ani document twlang thangbaikha, bag o ani document dajak mang. Khe nini document khe phirok rwphai di, nwng request rwkha nini muchung. Ang abo naio, ang bono nai, ani document naio ang. Ani document mana muchungo, document kwrwi khe ang bahai cholinai. Nwng khe suru koyo nini document simi rwphai khe paikha. Ani document simi mankhe wngkha ang tei kunu nangya. Hwnkhe nwng bwrwini khe tei narakliya? Tei narakliya ang. Nini mung khe? Ani mung khe Sanjit Debbarma. Para? Para Sutarmura. Bindram Thakur Para.